Hoo dunyan yaa ma aah mid jaxam shee teeqami oo ruwa qaqtardu daal mulaa doona wadiya biyusi doj tuu xalqar boos qita aah boos doona saandi aah buwaa qeegu daal mulaa teekuyat oo shqisan daa yoo itiru hoon daab shee ona yoo taqa baas doona shun teah doon buwa bar bitawa zadaj yaa yaat shun teah buwa bibu tuuna shu ikwartosh hayaas doon yaal hiriu غاز وتر دو ان شاء الله دو تو دا او غاه لو گدو تا کشتو ری بیت دو کدا شی اگلا دو سدیش دلیل شو دو تو دا قچت او یریون شو بو رحمت سی الله اکبر دو بشی ما بولر والله تا دی خو شو مدو تا سی استو اخر ما یو دو نا ادخل یو تا تا دا ما خو تن چنا یش پد درجات مل بش ول چنا والله وی تر وات Už podržat běž vek vytr mavac, je už vytr maja se to. Chod je kačas běze, srok maja se, i kvartu až kvůj už dajú vytr maju.